Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Foriyar dec aró nizor decót talac goró, yián óilde bicí zoruri. Arkanor mazé musolmanor moddima zeén ebok, Mogor moddima zedún asé, ziín Naingando Pungkemmu zedún moddima goijjé, iínoré bekkúnoré bon goríbolla buliyóre Moge sorkare bon gorí der already. Sorkare already bon gorí der, bon gorí dibo buli hoór, ar kessú der, ar Rengun zadde, aiyédde, fotót mazé ziín e bagille baza asé, taza asé buli hoiyóre zedukkún niki manúic ókkol dara bada goijjé, zedukkún maincóre moddima ókkol goijjé, iín bekkúnoré mamala iínoré hókumote, sorkare bon gorí féler. Bon gorí féler maáni óilde, uggúa ukile hoódde, NCA zibá uggúa Bormá loiyóre, lana kaiyappú ókkol loiyóre, Bormá loiyóre ziín cacúk goragori asé, iín ikká foóñser goi de, asté asté mani híkka zadde, NCA ruzu zadde. Mani ki, itaráre lana kaiyappú buli hoó, tok heng goríbo de, ikká asté asté zadde, ettefakor uzu zadde en hoódde. Ziín e bagil loiyóre ziín hotábattára accíl, iín manúic eri di féla foribó, ammú bon gorí féla foribó, moddima bon gorí féla foribó, hotábattára iínor uzu zadde. Hé hísabor uore buzíso? Dec hoçé, tuñí hoçé, mui hoçé, bazabazi diyat táko. Yar baade zaiyóre Israil ar Folostinot mazé bóle ziyán ekkán niki maramari óiye de Israil edde Folostinor mazé, UN or through yíanoré cek goríbolla buliyóre duni dec, wa Israil or Folostinoré cek goríbolla ziyán ekkán order diyé, Israile na gorí diyé, hodo order mani no fari, cek gorí no faribi, bon gorí diyé. Mura Gonsong zibá hoóra, zibá Muhammod Zokoriya buli hoór uggúa suilla mikká goríyóre, musolmanor fua en hoil Mura, ar dase ibáre Wemu Nai en hoó. Mura Gonsong. Toi Mura Munir Mura Gonsong hoiyóre nam façi giyói de ekkuarúa. Íbar nam óilde, asóli nam Muhammod Zokoriya bóle. Toi etodin bóle íbar loiyóre ukil loiyóre dola óito no de, íba hoçé asé hoito no de, ehón de asé Mura thongor mazé, Mura ziyólor mazé ainné íbare 505 gazi loiyóre de asé moddima baindí. Ukil dóitto hoiyé, ukile za asé acá zaba gorí farer, ukil loiyóre hotábattára hoi farer, ar aijjó bana ekkán hoi farer de maicce fán loi maijjé de yían, ar hoán asé yían hoi no fare. Bar surot tar gaat mazé gom asé. Toi yían óilde Mura Gonsong zibá Muhammod Zokoriya buli hoór, íbar hotá. Ére zedún niki dhoóñr dhoóñr Gonsong dekór, ehón paáth loiyóre duñredde muúnti asé de íba musolman. Subhánallah. Nacukur koum de. Koum íba nacukur de tolla hálot. Híbar uore yó gozob foóñsai de. Allar nacukur goillé kafer goi. Allaye neemotot dedde híinoré but fuza goredde, éçe ki butore cukur no gorenné, bute der buli hoiyóre. Héçe uddá nacukur goredde. Butor uddá nacukur goredde. Laánot foijjé. Yar baade hoóde céni ókkole zai, céni keriya goríyore taráre zaiyóre de asé, giya goitté goi hoiyé en hoódde eriya. Malaysiar mazé Bormar Alusamma ezzon mori, mari félaiyé maincé, yíanolla nozon dóijje en hora. Hé nozonot mazé Bormar hammúariya, Mok, Borma óibo. Toi Borma ezzon mori giyé de yíanolla nozon fóñti asé de inore dóri félai, fóñti Indonesia uggúare dóijje, yad asé ítarare abbar zabinor uore eri diyé en hora. Tará ezzon dóijje de óile Rohingya fóñte gañçe endilla házar mori zagói, honó midiyat uddá no aiyé. Garit uçí yó de hozzon mori zagói de. Garit uçí mori zagói de. Inor honó mamala no aiyé, yián fulic badi óiyore kes goijjé en hoór. Mendelin mazé dóijje de zin, dase giya ókkol, sendafra goredde manúic ókkol asé, hítarare beca beci duk der, marer, kiccúre mari féler, Gonsong ókkolore en hoddúa. Fensi geng goijjé, sendafra goijjé de híinore dase kiccúre mari féler, kiccúre duk der, dóilla bodóilla, dase harbar ókkol gorer. Hínolla bóliyore duniyair beci beci zagattú dase Bormar uore pressure ókkol diyé, pressure honó asór nogorér, ki goillé bála óibo, ek zagar mazé dase gura mikká uggúa mocuwara óiye, mocuwara gura óiye de, hotá beci dhoóñr óiye. maredde ínolla. Ó musolman báiyain ókkol, kéyal gorá foribó de, añáráre goijjíl de, ottót honó endilla kessú uiththíl ni, uiththíl de ín honó asór goijjíl ni. Feiza hoódde híba, zibá néki Amerikattú zibá giya kumpaniye, Feiza kumpaniye korona biyaramor dabai neelaiyé híba 12 bosóijja fuaindóre mari faribó en hoódde. Ehón de kissú decót 18 bosóijjare marer, kissú decót 15 bosóijjare marer, híba 12 bosóijjare mari faribó en hoór Urupa damaga ókkole ezazot der en hoódde. Yar baade NUG governmentot mazé, ziyán ekkán NUG governmente, Generation Z loiyóre zibá ehón maramari gorédde manúic boinné de asé. Bormar mazé pit óiye en hoódde, decóttar fulic zibá boinné híbaye maincóre maramari, manúic ókkol dóriyóre marer en hoódde. Tabbe goré, ciñçiyai goré de, ínoré de dóriyóre marer, ínoré hóbor foóñiccé goi duniyar bíçot. Héçe kiccú de asé fool kes óiye. Halla, pit óiye hoódde ítaralla, marer en hoódde ítara military uggúa dóri faille híbaró mari félaiye. En hoódde eriya, military uggúa dóri faille híbaró mari, fulic uggúa dóri faille híbaró mari félaiye. Toi híin mare de mare aró duniyaire dahár sikirai sikirai. Te hé hísabor uore duniyai hoóde cis yían amra mokká saile deká zaile yían hóraf. Deká zade ham yían hóraf, tóile ítarare NUG governmente mana gorédde, tuáñra bisar soódde ítaralla ebbar bisar óibo. Zará bisar soór, Bormaye manúic marer, hórafi gorer, burai gorer de étalla hítarar bisar dór, hítarar mukálefotor mazé tíyor, ítaralla bisar dór duniyaire. Tóile tarálla bisar dór hísabe tuáñra yó abbar zodi hítara zendilla marer, héndilla tuáñra yó marodde óile tuáñrar bisar ekkán tíai táibo, híanolla bóli tuáñra bisar nofaibá. Tuáñra yó aiccén babu nogoijjó. Keéngorí partir ziín MP cempi ókkol becá-becí dóriyoré, boóut hoggúa MP cempi mara zára óiye, moijjé, morer, mari féler, guli gorí mari féler de yíanolla keéngorí parti olaye ki goijjé? Statement tuliyoré ítara ninda zanaiyé, yáni ki, yáni perecani zanaiyé. ကုလသမဂ္ဂညီလာခံ mazé 48 wán dece dase Bormáre peisso aré yu goijjé dé bonduk no besibólla en hoóiyoré, en ottót mazé 48 wán dece ettefak. Hén ottót, ASEAN or nouwán dec, Bormá baade nouwán dece siñçi lekíyoré zanaiyé en hoór. Bormáre tuáñra zeéne fare héne átiyar bonduk besaré osó. Bormáre zeéne fare héne bonduk besaré osó. Zeéngorí fare héngorí ASEAN or nouwán dece zanaiyé en hoódde cis yían. ကုလသမဂ္ဂ r ekkán dece dase Liechtenstein hoódde ekkán dec. Namó de Bormá abasor mazé neililíwa dórile onno fai. E dec yíane dase thomra goríyoré daháiye. Hoódde endilla endilla. Ítara uddúa naraz. ASEAN ola uddúa naraz. Bormáre átiyar besar mazé, bonduk besar mazé en hoódde eriya. Baki híanolla bóliyoré Malaysia de Indonesiare dola goríyoré dase, dola goríyoré, muk tuáñra, dase giya tuilló de néki, Bormáre ba bonduk no besibólla astiring enza tuilló de néki bóli hoiyóre media uggúaye dase mukabela diyé de héçe, ítara hoódde ki añárar mukottí, ítarar mukottí yían zahér gorá bái no fare media olaye. Mandalay cóoror mazé Wengri cóu Daktor Zomi Mong hoódde híbaye, híbare ar híbar appói Wang Zeta ze híbar fúañti aró hozzon manúic ziín dóijje híinoré ziyólot mazé bicí bura hálotot raikké. Ukil uggúaye gobá dedde. Bura hálotot raikké hoódde óile hodún ukilok, hodún 78 bosóijja buijjá bura manúic hodúnoré zudi héinla tonkis ola mosiboitta zagar mazé raikké hoódde óile tóile ítarar mosiboittat mazé asé dé cis yíanoré duniyar maincór fúnon nan bicí zorurot óiye en hoiyóre. Ukil uggúattí boddac nuwá, ítararé ukille dola óito dé, lekin gorwala gorwalille dola óito no dé. Tóile en hoilé, te ukil uggúattí boddac nuwái, sura nam no diyóre ukil uggúaye duniyaré zanai diyé, hoóde ítara bicí mosibotor mazé asé. Asé dé asé, hono hoór Bangladecor mazé sorkargiri goillé, oinno decót gulam tákile bout bála, ziyól kaça no foré. Bangladecor mazé sorkargiri goillé ziyól kaça foré. Oinno decór gulam loi Bangladecor neta loi bicí bec kom no, aró bolke gulam baré. Ín óilde aziyar hotá, aziya ziín sorkari bafe hotá aiccé, eçé bicí hotá aró asé, toóu foijjonto zeddúr fari eddúr kucíc goríyoré hoói báiyain. Toi foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Añáráre duniyaye ador gorér, fare de héddur. Ar añáráre duniyaiye súlot der, fare de héddur, tar mani añára neçi tákon no. Ekkán gairot rakó, guraiccá mikká gairot. Moge, Mog paáte, zodi se Ruáingga Musolman ziín asé, iínor uore zodi dabáu diyóre, zodi se taráttu giyalot dóile, teks maret, teks lor, teks maret dóile, maze maze haçiyó felat dóile, tóile cis yiánoré keéngorí ruká za hoódde cis yián bekkínottú kucíc gorón sa. Honó mikká leká bái fari, lekí fari, hé, lekálikír zoriya honó yián bon óibo fán laar né, óibo fán de nolaar. Lekálikír zoriya bon noódde óile, thíkathíkir zoriya bon óit fare. Zodi se túra bohút thíki faille bon óit fare. Lekálikír zoriya zodi bon noódde óile kiyá duniyair kuá bula loiyóre de kiccú bon no, kuá bula nosoledde eçé. Bañcór bútore bet asé de hían fottí zone nozane, sirif bet fíri de íte zane de. Bet fíri de íte zane de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.